ятӀара Шкьакь Исакь тийижир кас бажагьат жагъидай. Хендеда Муслиматан хцин амаларни къилихар гъвечӀидалай чӀехидалди виридан мецера гьатнавай. Шкьакь лакӀаб Исакьал Алият и кӀвализ свасвиле атай йикъалай атанай. Мехъер хьана, свас гъайи йикъан экуьнахъ сусан сандухдин паяр нез атай мукьва-кьилийрин вилик эцигун патал суса ругур верчер акъуддайла, жамра адавай хабар кьунай. Вав шумуд верч гва? Суалдин гъавурда такьур Алията мягьтелвилелди адаз килигна жаваб ганай: 10. Абур вири мугьманрин вилик тазвани вуна? Бес тадачни? Вири тамир, са пай чаз тур, пака муькуь къуна чна вуч нервал я? Пагь атӀана амай суса лагьана: Мехъерин паяр мукьва-кьилийри нен паталди тушни, туртӀа чӀур жеда эхир абур. Са затӀни жеч, атай-фейибур кьери хьайила, хьран кӀвале авай фура тада чна абур. Кьвед-пуд къуз тухдалди неда. Вилел кӀвенкӀвер алаз рахазвай гъуьл акуна, лугьудай гаф жагъанач папаз. Вич вичихъди рахана: Вун Исакь ваъ, Шкьакь я хьи. Кьведан арада хьайи и ихтилат са йикъалай вири КцӀариз чкӀана, кцӀарвийри Муслиматан хциз Шкьакь Исакь лакӀаб гана. Шкьакь Исакьан мискьивилер са куьнивни гекъигиз тежедайбур тир. Гьар са куьниз мадарунинвиляй килигдайда. На лугьуди, им уьмуьрдин мана тир касди. Электриквал ийизвай, датӀана михьивилихъ ялзавай, шалвар гьамиша уьтуьда, беремар крахмалда аваз къекъведай Исакьаз адан таяри-туьшери гагь-гагь мез какахьна Шкьакь Исакь лугьудай. Кваз кьадачир ада им. ЧӀарни юзур тавуна вичин кар-кеспидихъ жедай. Гьар 3 литрдин баллонда 32 тӀур цӀурай гъери гьатда. 32 тӀур гъери 32 йикъан хуьрек лагьай чӀал я. Гьар са тӀур гъеридикай са къажгъан хуьрек чраз жеда, лугьудай ада. Хъсан папавай пуд чӀарчӀикай хьрак са хва фу чраз жеда, лугьуз, вичин папаз мадаруникай датӀана тарс гудай касди. Исакьан кӀвал гьамиша рестеда жедай. Ина лугьуз тежедай хьтин салагъади виридан фикир желбдай, кьуд пата михьивили рекӀ гудай. КӀвалинвийри чилел са гъвел авадарайла, касди абурун кьилел кьел регъведай. Кар я, аялрикай сад винелай одеял авадарна месел ярх хьайитӀа, кӀвале цӀай акъатдай. Гьайиф тушни мес къуждин, лугьуз аялрал гьавалат жедай кас. Диван авачир и кӀвале аялар мажбур хьана чилел алай лагьлу чайрал ярх жедай. Гьар са куьник акахьдай и кас. КӀвале гьар са затӀ чка-чкадал хьана кӀандай адаз. Кулу вуч я, кулунал кьван гьар са затӀуни тасиб чӀугвадай. Кар я, кӀвале сада къулан пад-къерех писидин кулунив ваъ, адетдин кулунив шуткайтӀа, ам чӀалал къведай. Мад фена таран кул яхъ ман. Абурун кӀвале гьар жуьредин кулар авай. Абурукай гьикӀ менфят къачудатӀа виридаз хъсанди чирнавай касди. Писидин кулунив кӀвалин къав, пипӀер, къулан патар, кьалан кулуналди айвандин чил, верхи кулуналди лагьайтӀа гъен шуткана кӀанзавай. Гатфариз салара цанар цадайла, папав иви хъваз гудай ада. Вуч цайитӀани, кӀвенкӀве еб ягъана дуьз цӀарар ийиз гудай. И цӀарарай акъатдай ихтияр адаз авачир. Афнийри чӀиричӀ вегьейла, абур салагъадивди чиле акӀурнавай тӀваларал кутӀуниз тадай. ЧӀиричӀрикай сад чилел аватайтӀа, ада абурал алай хилер аялриз къалурна лугьудай: И хилер аквазвани квез? Галайвал авуртӀа, пака абуру вирида цуьк акъудда, ахпани бегьер гуда. Исакьаз са баллонда шумуд афни, шумуд помидор гьатдатӀа хъсандиз чидай. Папан кьилел акъвазна, хъуьтӀуьз недай кӀуь затӀар гьазуриз тадай ада. Са кар авай хьи, и гъил кӀеви касдивай хъуьтӀуьз жив кьванни къачуз жедачир. Абурун рикӀинихъ атай-атайди пашмандиз хъфидай. Фад-фад ихьтин ванер галукьдай чи япарихъ. Я Исакь, са геренда пер ги це зав. Зи пер ханва хьи, гъил атӀайди хьиз ама зун. Исакь, куь шланг са сятдиз тухун за салаз яд гун, чиди яран дидедин кӀвализ тухванва. Чи шлангдив яд гуз жезва кьван, ам тӀвек-тӀвек хьанва хьи. Исакь, вуна куь гурар вугудани зав? Гурар са варз я, ни ятӀани тухвана, гьелени хканвач. Гагь-гагь къуншийрихъ хъел акатдай. Пагь, вал шкьакь тӀвар эцигайдан акъбат хийир хьуй. КӀусни кефи хадачир Исакьан и гафарикай. ЧӀарни юзурдачир ада. Ингье са кар авай хьи, вичин тӀулни дегишардачир касди. Гьа шикьахъ тир хьи, тир. Районда ам са акьванни кӀандачир. Къуншийри фадлай адан кӀваликай кӀвач атӀанвай. Мукьва-кьилийри адан рехъ кьериз цӀаруз ахъайдай. Шикьахъ Исакьаз кьве рушни са гада авай. Адан чӀехи хва Хамурада интернатда кӀелзавай. Тек са гьяддин йикъара кӀвале жедай ам. Адан рушариз бубадин рухсат авачиз куьчедал акъатдай ихтияр авачир. Парникдин набататар хьиз датӀана кӀвалин къене жедай абурувай магьледин аялрихъ какахьиз жедачир. Къецел экъечӀайла, садахъ галазни мез жагъуриз тахьана, са герендилай кӀвализ хкидайбур. Исакьан гъвечӀи гада, ПӀинцӀ лакӀаб алай Пирмурад лагьайтӀа, вичин хизандилай тафаватлу аял тир. РикӀ ахъа, къилихар хъуьтуьлбур тир и гада датӀана чахъ галаз жедай. Ингье абурун я кӀвализ, яни гьаятдиз чакай садни фидачир, гьич гададини чаз эвердачир. ПӀинцӀан бубадин хесет чизвайвиляй гьич абурун кӀвализ физни кӀандачир чаз. Масабурун хьиз тушир ПӀинцӀрин кӀвал. Са масакӀа тир. Абурун вараринни кӀвалин ара бетондив кьунвай. На лугьуди, туннел ахъайнавай къецелай къенез. Адетдин экуь гъенерилай кьулухъ и мичӀи чкади рикӀ чуькьуьдай инсандин. Шикьахъ Исакьан кар-кеспи бетондин кӀвалахар ийин тир. Гъиле пул гьатун кумазни чирх, къум, цемент къачуна гъидай, кӀвалин кьуд пад мягькем хьурай лугьуз бетондив кӀевирдай. Къунши папари Алиятани адан аялрин язух чӀугвадай. Гуж тахьай Алията и къефесда гьикӀ эхзаватӀа? Чан аламаз мичӀи сурат авунва хьи касди вичин хизан. Им гьихьтин инсан я, Аллагьди ам гьикӀ халкьнавайди я? КцӀарвийрин адетдин гегьенш ачух пенжеррилай тафаватлу тир и кӀвалин пенжерар. Абурун гъвечӀи шуьшеяр къалин пердедив кӀевна жедай. ПӀинцӀан вахари а пердейрин кьулкай мягьледин аялриз килигдай. Садра йифиз гьарай-вургьайдин ванери зун ахварай авуднай. Чи кӀвалин вири эквер куькӀвенвай. Ингье бубани диде авачир. Къецел экъечӀайла, магьледин кьиле авай Шикьахъ Исакьан кӀвали ялав кьуна гуз акуна заз. Адан кӀвалин вилик пад цуьквер хьиз инсанар тир. Исакьан кӀвалин агъа патай авахьзавай хулай ведрейрив яд ялзавай инсанрин сан-гьисаб авачир. ГъвечӀи-чӀехи вирида сад хьиз чан алай зунжур туькӀуьрна, хулай ялзавай цяй цӀанвай ведреяр сад-садав вугузвай, вилик акъвазнавайбуру яд цӀайлахандал иличзавай. Ингье идакай са хийирни авачир. ЧӀартӀа-чӀартӀдив гузвай кӀвалин къавукай хкатзавай кьеверин кӀусар пуд патаз хкадар жезвай. Йифен кьулар кузвай кӀвалин лугьуз тежедай хьтин чӀехи цӀайлахандин ялаври экуь авунвай. Им рикӀе кичӀ твадай экв тир. Кьуьзуь къарийривай чпин вилин накъвар акъвазариз жезвачир. Югъ ахъ хьайила, Исакьан кӀвалин чкадал кана чӀух хьанвай цларин амукьаяр амай. Вири йифди кӀвалахай, чинар, гъилер тӀарундай акъатай инсанар пелеш тир. КӀвачел къах хьана амай, фикир-фагьум квадарна, меци гаф кьазмачир Исакьаз килигиз кичӀезвайбуруз. Гьелени вичел хтанвачир кас. Къуншийриз адаз лугьудай, рикӀ дуркӀун гудай гафар жагъизвачир. Са къерехда Алият вичин аялрихъ галаз акъвазнавай. Шехьзавачир ам. Аяларни шехьзавачир. Сиви чӀукь тийиз, вичин гузвай кӀвалин цлариз килигзавай дишегьлиди. Абурун вараринни кӀвалин арадал эцигнавай туннел чкӀана, гъен ачух хьанвай. Къуншийри ара датӀана хизандиз мез гъвел ийизвай, абуруз чпин кӀвалериз теклифзавай. Са герендилай къуншияр вири са арадиз атанай. Абуру чпи мел авуна, Исакьан кана чӀух хьанвай кӀвал цӀийи кьилелай эхцигун кьетӀнавайди малумарнай. И крар арадиз гъун патал гьарада вичелай алакьдай кьван пулунин куьмекар ийида лагьана гаф ганай. Вуна ви рикӀиз са кӀусни дарвал гумир, чна ви кӀвал авайвал эхцигда, лагьана ксари Исакь юкьва тунвай. Авайвал герек авач. КӀандач заз авайвал эхцигай кӀвал, кӀандач заз а мугъар. Къетнелай секиндиз акъвазнавай Алията и гафар акӀ лагьанай хьи, вири ам галайни хелкъвенай. Адан пӀузарар зурзазвай. Авайвал жер кьван кӀвал амачиз амукьун хъсан я. Алията хъелни тӀал какахьай ванцелди лагьанай и гафар. Адан рангар атӀанвай рушар дидедив агатна кис хьанвай. Чна лагьайтӀа, са къерехда секиндиз акъвазнавай ПӀинцӀаз чан рекьизвай. Муькуь юкъуз и куьнахъ ПӀинцӀрин гъенел зурнечийри сегьерар макьамдалди инсанриз мелез эвернай. Зур сятдин къене гзафни-гзаф инсанар кӀватӀ хьанай анал. Цларин амукьаяр чукӀурзавай, кирпичар атӀун патал хандакӀ эгъуьнзавай, машинра аваз гъанвай нукь гъенел ялзавай итимринни папарин ванерив ацӀанвай чи магьле. Чна аялрини алакьдай куьмекар гузвай чӀехибуруз. Им заз акур виридалайни чӀехи мел тир. Ада инсанрик кутунвай руьгь вуч тир? Исакьан хизандин тал элдин талдиз элкъвенвай. И куьн яралай йифен кьуларалди кӀвалахзавай инсанри. Гьа мелер себеб яз са вацран къене цӀийи кӀвал эхцигнай жемятди абуруз. Алият халадин тӀалабуналди ам кьве гьавадин, пуд вилин, ачух айванни чӀехи дакӀарар квайди хьанай. Кайи кӀваляй са затӀни гъилиз тахтай хизандиз пул кӀватӀна, кӀваликай кӀвал хъжедалди герек тир гьар са затӀ къачунай кцӀарвийри. Инсанрин и къайгъударвиликай яни, я тахьайтӀа вичин мугъар гуникай яни, квекай ятӀани гьайифар хьана месягьатай Шикъакъ Исакь са тӀимил чӀавалай рагьметдиз фенай. Алият халади лагьайтӀа, са береда гъенни кӀвал сад-садахъ галкӀурай бетондин туннелдин чкадал гьич са тар кьванни цаначир. КӀвалин вилик патахъай амукьрай, тахьайтӀа зи рикӀ чуькьуьзва, лугьудай ада. Гуьгъуьнлай инаг цуькверин бахчадиз элкъуьрнай дишегьлиди. Къуншийрин аялри мектебда кьиле фидай мярекатриз инай цуьквер ялдай. Садазни ваъ лугьудачир Алият халади. РикӀ алаз виридаз кӀунчӀар гудай.